Veekogu kattev jääkiht võib eemalt vaadates tunduda tugev, kuid see on vahel petlik. Kui veekogu ääres on silt, jääle minek on keelatud, ei tohi kindlasti jääle minna. Vaatame, mida teha, kui oled siiski sattunud ohtlikule jääle ja kukkunud jääauku. Lisaks ei ole kaasas abivahendeid ega teisi inimesi, kes saaksid sulle abi pakkuda. Jääauku kukkudes pead teadma, et vesi on äärmiselt külm. Su liigutused aeglustuvad hetkega ning sul on raske hingata. Tekib hingamislihaste spasm ehk kramp, mille tagajärjel hakkad hingeldama. See on ohtlik, sest siis on suur oht vesi sisse hingata ja häälepaelte krambi tagajärjel võib inimene lämbuda. Seetõttu, kui kukud jääauku, tuleb esimese minuti jooksul taastada rahulik hingamine. Seejärel tuleb korraks mõelda, mis suunas on mõistlik august välja minna ning alles siis tegutsema hakata. Jääaugust tasuks välja ronida selles suunas, kust sa tulid, sest sealt jää veel kandis. Nüüd murra küünarnukkide ja keharaskusega jää peale vajutades nõrk jää. Jääaugu ümber võib jää korduvalt murduda enne, kui jõuad piisavalt tugeva kohani. Kui oled leidnud kandva jää, siruta oma käed jääaugu servale, tee jalgadega tugevaid ujumisliigutusi ning proovi niimoodi jää peale saada. Jääaugust välja saades ära tõuse kohe püsti. Tähtis on hajutada oma keharaskust, mis tõttu on oluline olla pikali ning roomata või rullida jääaugust eemale. Mine tagasi kaldale ohutut teed pidi. Veest välja saades püüa saada sooja, aga väldi keha väga kiiret üles soojendamist vannis, saunas või radiaatori ääres.